فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين رحمة الله وبركاته عليكم على البيت إنه حميد مجيد. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس على البيت ويطهركم تطهيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنال به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي آمين. تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم
lam tundirhum la yu'minun innama tundiru man ittaba'a dzikra wa syara bil ghaib fabashshirhu bimagfiratin wa ajrin karim inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahum qulna saynahu bi'imamin mubin wadrib lahum masalan ashabal qaryah idh ja'al mursalun idh arsalna ilaihim musnayni fakadzabuhuma fa'ajjalna lisalisin faqalu inna ilaikum mursalun qalu ma antum illa basharun misluna wa ma anzalallahu rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma alaina illal balagul mubin qalu inna tatayyarna bikum la illam tataw lanajumanakum wa lamasanakum minna adabun alim qalu ta'irukum ma'akum in dzukirtum bal antum qaumun musrifun wa ja'a bil aqsa madinati rajulun yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin yaquluna la yas'alukum ajra wa hum muhtadun wa ma ya'lamu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un ataitu min duni aliyatan yuridni rahman bidurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yumkinun inni lafi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un ila kulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun bima ghafarani rabbi wa ma anzalna ala qaumi min ba'di min jundin minas samai wa ma kunna munzirin in kanat illa sayatan wahidatan fa idahum khamidun ya suratan ala ibadi ma yatim rasulin illa kanu yastajibun alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un wa in kullu lamma jami'un ladaina mudarun wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyayna wa arajna minha famamilu yakulun wa ja'alna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun liyakulu min samari wa ma minas saidi fala yashkurun subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun wa ayatul lahumul lailu nasra'u minun nahara fa idahum mudlimun was-samsu tajri li mustaqarrin laha kadzalika taqdirul azizil alim wal qamara qaddamnahu manazila hatta balagha al-urjunul qadim la samsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wa la laylu sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa in sanudrikum fala sari'a lahum wa la hum yuqadun illa rahmatan minna wa mata'an ilahi wa idza ja'ala rabbuna baina aydikum wa bakum la'allakum turhamun wa ma ta'ti min ayati rabbihim illa kanu anha muridin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru lil ladziina amanu anfiqu ma yasha'u in antum illa fi dhalalin mubin wa yaquluna la dalwatu in kuntum shadiqin ma yamuruna illa sayatan wahidatan ta'udhuhum wa hum yahsimun fala yastati'una tawsyatan wa la ila alihim yajirun
amanina ada ma wa'ada rahman wa sadaqal mursalun inna nasirla sayata wahidatan faidahum jami'un ladaina muhtarun wa yawma la nafsun say'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun inna ashabal jannati al-yawma fi suburin faqihun hum wa azwajuhum fi dhilalin 'alal ara'iki muttaqi'un lahum fiha faqihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim wantaju yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwun mubin wa anibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibril kasira afalam takunu taqilun hadihi jahannamul lati kuntum tu'adun istawa yawma bima kuntum takfurun al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasya'u latamasna ala ayunihim fastabaqu sirata fa'anna yubsirun walau nasya'u lamassanahum ala makanatihim famastata'u mudiyya wa la yarji'un wa man nu'ammirhu naqisu fil khalqi afala yaqilun wa ma na'u sirra wa ma yanbaghi la in wa illa dzikru wa qur'anun mubin liyunzira man kana wa yahiqqa qawlu 'alal kafirin awalam yarau anna ulakna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dalana lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun walahum fiha manafi'u wa masyarib afala yashkurun wa ta'udhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsurun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun la yajumpa qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yarau al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin faidha huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu qala ma yuhyi al-'idhama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'a awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum minas shajaril akhdari naran wa idha antum minhu tuqidun awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum